Berani kita nenek. Tuh, pada tahu. Suapi, duit. Nak sing udah mau tamu, sing udah lu, masih gitu. Ini kayak gue yang masuk-masih. Iya, Dik. Puniki antuk, mungkin antuk. Mapan erangan Gusti cek erangan. Sampun Gusti jerih.